Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патӑрьелсем Иван Моторин премьерпа пӗрле иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ Шупашкарти хӑйӗн участокне хупса ҫынсене ӗҫсӗр хӑварать. Тӑвайӗнче ача нумай ҫуралнӑран ҫӗнӗ садиксем хута яраҫҫӗ. Муниципалитетсем экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ, малашлӑха тӗллевсем палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та Патӑрьелӗнчи ӗҫ-хӗлпе интересленчӗ. Патӑрьел районӗ иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫлерӗ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑх пулӑшнипе 27 хресчен-фермер хуҫалӑхӗ тата икӗ ҫемье ферми ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Фермерсем мӑйракаллӑ шултра тата ӑратлӑ выльӑх ӗрчетес енӗпе пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх районти хуҫалӑхсенче сӗт суса илессипе кӑтарту 18% ӳснӗ, аш-какай 12% таран. Вӑтам тата пӗчӗк предпринимательство та ҫирӗп аталаннине палӑртмалла. Ӗҫ ҫаврӑнӑшӗ пурӗ 528 миллион тенкӗпе танлашать. Патӑрьелӗнче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн районта ҫичӗ ФАП уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр сывлӑх ҫурчӗ хута каймалла. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн район больницинче 33 ҫамрӑк специалист ӗҫлет. 12 ҫамрӑк ҫемье патшалӑхран пулӑшу илсе хӑйсен пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑх енне улӑштарнӑ. Вӗсенчен пӗри Чернобыльти атом электростанцийӗнче инкекре пулнӑскер. Кунашкаллисем тата черетре 672 ҫемье. Вӗсенчен 260-ӗшӗ ҫамрӑк ҫемьесем. Демографи лару-тӑрӑвӗ япӑх мар. Пӗлтӗр районта 556 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсене садикпе тивӗҫтересси пирки халех шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе садике виҫӗ ҫулчченхи 207 ачана заявлени ҫырса тӑратнӑ. Ӗҫсӗррисен шучӗ вара кӑрлач уйӑхӗ тӗлне 84 ҫын чакнӑ. Районта ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пурӗ 388 ваканси. 2015-мӗш ҫула Патӑрьел районӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗрет. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть пулин те малалла ӑнтӑлма талпӑнаҫҫӗ. Кризис вӑл нумайӑш хамӑр пуҫра, хамӑр ӗҫленинчен килет. Если паян пирӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен, уйрӑмах эпир сельхозяйственный район, хамӑр ӗҫлесессӗн, йӗркеллӗ тӑрӑшсассӑн, кризисӗн пире сахалрах пырса тивӗ. Ҫавӑнпа та тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле и ӗҫлемелле вот китайцсем пек, нимӗҫсем пек грамотно пӗлсе. Чӑнахах та паян пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗшӗн йывӑр самантсем пуҫланчӗҫ. Вот эсир хӑвӑрах куратӑр, тӗнчипех кунта пирӗн вот хоть Европӑна илетпӗр, Америкӑна илетпӗр, ытти ҫӗрте пурте вӗсем шутлаҫ, вот Раҫҫей мӗн пулса иртет Украинӑра, Раҫҫей этот айӑплӑ, тата ытти ҫӗрте мӗн пулса иртет, Раҫҫей айӑплӑ тесе. Эпир яланах шутланӑ, Раҫҫей вӑл нихҫан та никама та парӑнман вӑл. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен пайӗ, Раҫҫей ҫӗршывӗн пайӗ эпир. Эпир те нихҫан та, хоть чӑвашсем эпир, хоть тутарсем, хоть ыттисем, эпир патӑрьелсем те нихҫан та парӑнмалла мар йывӑрлӑхсене пирӗн, и ялан малалла утса пымалла. И шансах тӑратпӑр. Малашне те ҫак 2015-мӗш ҫулта та, ытти ҫулсенче те эпир ҫак патӑрьелсем хамӑр лартнӑ задачӑсене чыслӑн пурнӑҫласа пырӑпӑр. Ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ теҫҫӗ халӑхра. Патӑрьелсем ял хуҫалӑхӗнче тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне районти ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, ҫулсем юсаса сарассипе, ҫӗнӗ социаллӑ объектсем тӑвас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Иван Моторин премьер Шӑмӑршӑ тӑрӑхне ҫитсе унти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн каҫхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑваш наци конгресӗн иккӗмӗш президенчӗ Геннадий Архипов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Геннадий Николаевич Етӗрне районӗнче ҫуралнӑ. Хыпар хаҫатӑн ятарлӑ корреспонденчӗ, Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ вӑл. 1997 ҫултанпа Чӑваш наци конгресне 16 ҫула яхӑн ертсе пынӑ. Федерацин пассажирсен компанийӗ Раҫҫейри хӑш-пӗр хулара вагон участокӗсене хупма йышӑннӑ. Ҫак йыша Шупашкарти филиал та кӗнӗ. Шупашкарти пунктра аякка ҫӳрекен пуйӑссене йӗркелеҫҫӗ. Кунта 600 ҫын вӑй хурать. Федерацин пассажирсен компанийӗ пункта хупасси пирки кӑрлачӑн 22-мӗшӗнче пӗлтернӗ. Ҫавна пула хӑш-пӗр штат тытӑмне пӗр регионтан теприне куҫарӗҫ. Хальлӗхе компани штат кӗскетме пуҫламан-ха. Саккунпа килӗшӳллӗн халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑна кун пирки икӗ уйӑх, коллективӑн пысӑк пайне кӗскетме тивсен вара виҫӗ уйӑх маларах пӗлтерсе хумалла. Ҫавна май ӗҫ служби ҫак ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем шырама пуҫлать. Вӗсене федерацин пассажирсен компанийӗн ытти филиалӗнче ӗҫ вырӑнӗсем сӗнӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫ служби вакансисен ярмӑрккине. ярмӑрккисене ирттерӗ, консультаци пункчӗсем, вӗрентӳ курсӗсем уҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне иртерех тивӗҫлӗ канӑва тухма майсем туса парӗҫ. Республикӑри транспорт министрӗ вакунсем йӗркелекен пункта сыхласа хӑварма тӑрӑшнине, пассажирсен компанийӗпе калаҫусем ирттернине пӗлтерчӗ. Ҫак кунсенче юр ытларах ҫунӑран ҫул тасатакансен талӑкӗпех ӗҫлеме тивет. Умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗсем вӑй ҫитереҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн элчисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хула урамӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе вун-вун ҫын тӑрӑшать. Чарӑну вырӑнӗсене, тротуарсене тата ҫулсене тасатма пурӗ тӑхӑрвуна яхӑн тӗрлӗ техника ӗҫлет. Ҫул ӗҫченӗсем ӗнерхи кун ҫеҫ 3000 кубометр юр тасатнӑ. Ку ӗнтӗ ӗҫсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑна-ха. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кунашкал ҫанталӑк тата виҫӗ куна тӑсӑлать. Ҫавна май ҫул тасатакансене пысӑк ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Кунӗпе ӗҫлетпӗр, улттӑпа виҫҫӗччен. Ну, икӗ сменӑпа ӗҫлени та пур пирӗн. Каҫхине саккӑрпа улттӑччен ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа йӗркелех параҫҫӗ. Техника пулӑшсассӑн эпир те ахаль тӑмастпӑр, ӗҫлетпӗр. Юр кирлинчен ытла ҫӑвассине ҫул тасатакансене асӑрхаттарса хунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пур техника та юсавлӑ тӑнӑ. Халӗ вара Дорикс предприятин ӗҫченӗсен тӗп тӗллевӗ ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркелемесӗр ӗҫлесси. Паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Пӗр объекта тасатса пӗтернӗ ҫӗре тепри вара юрпа тулса ларать. Ку е вӑл территорине талӑкра икӗ хутчен тасатни те пулать. Дорикс предприяти директорӗ Владимир Доброхотов хальлӗхе техника та, рабочисен вӑйӗ те ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Апла пулсан хула ҫулӗсене тасатса тӑрассипе йывӑрлӑхсем пулмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Шупашкарти тӑвайккисем ҫинчен тюбингпа ярӑнса аманакан ачасен йышӗ ӳсет. Икӗ уйӑхра ҫеҫ 130 ача больницӑна лекнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ юраман ҫӗрте ярӑннӑ. Хӗлле пушӑ вӑхӑтра тӑвайкки ҫинче е йӗлтӗр сырса ирттерни кӑмӑла та ҫӗклет, сывлӑха та ҫирӗплетет. Хӑйне евӗр ҫунашкапа, тюбингпа ярӑнма вара кӗҫӗннисем ҫеҫ мар, аслисем те килӗштереҫҫӗ. Яка тӗплӗ ҫаврака ҫунашка тӑвайкки тӑрӑх хӑвӑрт тата сиктермесӗр шуса анать. Анчах ку айккинчен пӑхсан ҫеҫ ҫакӑн пек курӑнать. Кашни ҫулах тюбингпа ярӑнса аманакансем йышлӑ. Акӑ республикӑри ача-пӑча больницине ҫеҫ иртнӗ каникул вӑхӑтӗнче тӑвайкки ҫинчен ярӑнса аманнӑ пилӗк ҫын лекнӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗлтӗрпе е конькипе ярӑннӑ чухне те аманма пулать. Анчах тюбингпа уйрӑмах йывӑр сурансем илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ ҫемҫе ҫунашкапа пачах ярӑнмалла маррине пӗлтермест, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫеҫ пӑхӑнмалла. Кирек мӗнле ҫунашкапа та ятарлӑ трасса ҫинче ҫеҫ ярӑнмалла. Шупашкарта ун пеккисем пиллӗк. Шупашкар пилӗк ҫул тултарнине халалланӑ паркра, Анне палӑкӗ айккинче, ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхӗн ҫурчӗ патӗнче, Лакрей вӑрманӗнче тата Сосновка поселокӗнче. Тӑвайкки ҫинче трамплинсем пулмалла мар, тюбинг ҫине шаларах ларма тӑрӑшмалла, урасем ҫӗре лекмелле мар, икӗ енчен ҫирӗп тытӑнмалла. Темиҫе ҫунашкана ҫыхӑнтарма юрамасть, тӑвайкки ҫинчен пӗр-пӗрин хыҫҫӑн анмалла мар. Республикӑра шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасем валли вӗренӳ учрежденийӗсем уҫас тӗлӗшпе Юлашки виҫӗ ҫулта ырӑ улшӑну сахал мар пулса иртрӗ. Тӑвайсен ӗмӗчӗ те ҫак кунсенче пурнӑҫланчӗ. Район центрӗнчи Асамат кӗперӗ ача Асамат кӗпер ача пахчи 176 шӑпӑрлана йышӑнчӗ. Тӑвай районӗнче иртнӗ ҫул ача ҫураласси ӳснине палӑртмалла. Ҫавна май пепкесене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтерме май пулман. Пӗлтӗрхи ҫул ҫӗнӗ садике ҫӗнӗ садике ӗҫлеттерсе ярсассӑн ҫак ҫитменлӗхе эпир пӗтертӗмӗр. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене, виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пӗтӗмпех ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Тӑвай ялӗнче вара пӗр ҫултан аслӑрах ачасем те пурте кам садике ярас тенӗ ача сачӗсенче вырӑнсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Ҫакӑн пек 176 ачана йышӑнакан хӑтлӑ садик уҫӑлни Тӑвай районӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн, пӗчӗк шӑпӑрлансемшӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Ҫавӑн пекех Тӑвай районӗнче ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерчӗ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Вылямалли пӳлӗмсем, музыкӑпа физкультура залӗ. Куншӑн ача-пӑча ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Улатӑрта пурӑнакансем ҫак кунсенче урамра ҫӗршывӗпе паллӑ актера, актера курма пултарнӑ. Хулана темиҫе кунлӑха Сергей Селин килнӗ. Ӑна телекуравҫӑсем «Улица разбитых фонарей» сериалти Дукалис ролӗ тӑрӑх ытларах пӗлеҫҫӗ. Паллӑ актер Улатӑра ахальтен лекмен. Унӑн ҫӗнӗ арӑмӗ Анна ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ иккен. Вӑхӑт хӗсӗкрех пулсан та Сергей Селин пирӗн тӑрӑха ҫитсе курма май тупнах. Хӑй ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӑл Сӑр хӗрринчи хулана тахҫанах ҫитме ӗмӗтленнӗ. Киноактера хула тӑрӑх илсе ҫӳрекенсем те тупӑннӑ. Ӑна уйрӑмах Улатӑр чиркӗвӗсем килӗшнӗ. Сергей Селин Чӑвашра тата темиҫе кун пурӑнасшӑн. Ӗнер вӑл экскурсие Шупашкарпа паллашма та килсе курнӑ. Сас памасть садсен йывӑҫ-курӑкӗ, шуҫӑмччен шӑпах кайӑксем. Мӗн тери туссем маншӑн ырӑ-ҫке Мускав ҫывӑхӗнчи каҫсем. Василий Соловьев Седой тата Михаил Матусовский ҫырнӑ «Подмосковный вечера» юрра халӗ чӑвашла та юрлама май пур. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представительне Леонид Волкова Ҫӗнӗ ҫул тӗлне ҫак юрӑ кӗнекине парнеленӗ. Унта юрӑ сӑмахӗсем 34 чӗлхепе пулнӑ. Анчах Мускаври чӑваш автономине ҫӳрекенсем чӑвашлине тупайман. Ҫакӑн хыҫҫӑн Юрий Сементере сӑвва куҫарма сӗннӗ. Вӑл «Вечерняя Москва» хаҫатра кун ҫути курнӑ ӗнтӗ. Кӗнекен тепӗр вариантне чӑвашла сӑвӑ та кӗртме пӗлтернӗ авторсем. Чӑваш хӗрарӑмӗ тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Ахальтен мар-им ун пирки ҫемье вучахӗн управҫи тетпӗр. Елчӗкре пурӑнакан Галина Щипцова хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне халӑх культурине аталантарас енӗпе ӗҫленӗ. Вӑл ӑсталанӑ илеме унӑн килӗнче кӑна мар, тӗрлӗ куравсенче те асӑрхама пулать. Аллисем ылтӑн правур, ун патне эс пырса кур, ҫыхать, тӗрлет е ҫӗлет, пӳрте ҫурта тирпейлет. Ку сӑвӑ йӗркисем Галина Алексеевна пирки каланӑнах туйӑнаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл патшалӑх ӗҫӗнче те вӑй хунӑ, ҫамрӑк чух вара питӗ вӑйлӑ спортсменка пулнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан вара чун киленӗҫӗ, тӗрӗ тӗрлес ӗҫ валли вӑхӑчӗ унӑн ытларах тупӑнать. Эпӗ ку ӗҫе пӗчӗккӗ чухнех пуҫланӑ. Пирӗн аттепе анне питӗ чирлӗ пулнӑ та ҫав тӑрта вӗсене те пӑхмалла пулнӑ, шкула та каймалла пулнӑ. Ирхине тӑрса шкула кайиччен апат пӗҫерме кӑмака хутаттӑмччӗ те, мӗнте пулсан ал ӗҫ тумалла вӑхӑт иртместчӗ апат пиҫиччен. Вара тытӑнаттӑмччӗ тӗрлеме или чӗнтер ҫыхма. Аппа ман тоже юрататчӗ ҫыхма. Аппа ҫыхатчӗ те ун хыҫҫӑн вара мана вӗрент-ха, вӗрент-ха тесе унтан яраттӑмччӗ. Вара мана вӗрентрӗ те ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ ҫыхма пуҫласа кайнӑ. Эпӗ ытларах ҫын, чӗрчунсем тӗрлеме юрататӑп, чечексем те тӗрлетӗп, но чечеккисем сахалтарах тӗрлетӗп. Ну, ытларах ҫынсем, чӗрчунсем тӗрлеме юрататӑп. Сирӗнче вот ӳкерчӗк ӑҫтан пуҫа пырса кӗрет? А ӳкерчӗкӗсем халь ӗлӗк ӑна ӗнтӗ ҫынран ӳкернӗ пӗр-пӗринчен курса туякаттӑмӑрччӗ те вара туйра ӗлӗк простынь мӗн чухлӗ мӗн ҫакнине пӑхаттӑмӑрччӗ туй курма кайсан ах кӑна ӳкерттереҫҫӗ-ши пире ӳкерттереҫҫӗ-ши теттӗмӗрччӗ вара кайран ҫав ҫӗнӗ килтен кайса ӳкереттӗмӗрччӗ а хальхи вӑхӑтра интернет ҫав тери лайӑх пулӑшать эпӗ хам культура пайӗнче пулса ӗҫленӗ те ҫав тери нумай выставкӑсем ирттереттӗмӗрччӗ. Райком партинче райком комсомолра ӗҫленӗ эпир. Парти ертсе пынипе комсомолта чухнех женсовет членӗ пулнӑ, питӗ нумай 25 ҫул. Народный контрольте тоже член пулса тӑнӑ эпӗ. Вара ҫан чухне выставкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ. День Яльчикского района Комсомольском районе пулатчӗ, День Комсомольского района Яльчикском районе. Пирӗн тӗрӗсе Комсомольскине илсе каттӑмӑрччӗ, Тутара илсе каттӑмӑрччӗ Буинскине соревноваться тунӑ И ӑсем пирӗнне илсе килетчӗҫ. Ҫан чухне вара питӗ нумай выставкӑсем ирттернӗ. А халь юлашкинчен эпӗ хам 60 ҫул тултарнӑ тӗлне халӑх музейӗнче, Елчӗкри халӑх музейӗнче хамӑн ал ӗҫӗсемпе выставка ирттертӗм. Халӑхсем те килӗшрӗҫ, хама та питӗ килӗшрӗ, ӗҫтешсем те пулӑшрӗҫ ӗнтӗ нумай. Музей ӗҫченӗсем Вастулова Валентина пирӗн питӗ пултаруллӑ. Ҫав ҫавӑн пек выставкӑсем питӗ нумай ертсе пырать, организовать тӑвать. Тавтапуҫ ҫак ӗҫре сире пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Тавтапуҫ хӑвра та. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑм хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарнӑ. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чипер юлӑр.